đồng chí Khuôn, Phó Giám đốc Công ty Xăng Dầu Thủy Tiên và toàn bộ cơ quan Công ty Xăng Dầu và cũng rất cảm ơn tất cả quý vị đại biểu cũng như các khách quý gần xa. Hôm nay mình cũng tổ chức cho hai đứa con, thì tất cả các quý vị cũng rất ít thời gian đến đây để chúc mừng cho hai đứa con. Rất cảm ơn quý vị khách quý gần xa và rất cảm ơn quý vị khách quý gần xa. Đã có hết chút thời gian, công việc gia đình đến dự với cái việc tổ chức của hai đứa con. Tôi cũng rất cảm ơn các quý vị gần xa. Và rất cảm ơn tất cả các đồng chí hôm nay thì cũng là tổ chức cho hai đứa con để có đôi sát cánh với nhau suốt cuộc đời của hai đứa cháu. Cho nên là tôi rất cảm ơn các quý vị đại biểu và các quý vị gần xa. Và sau này tôi xin còn các quý vị đại biểu và các vị khách quý gần xa đến giới thiệu với nhau. Chúc mừng đã có chút thời gian đến chúc mừng cho hai đứa cháu, ngày tổ chức của hai đứa cháu. Mời tất cả các quý vị đại biểu, các vị khách quý, các vị khách quý gần xa. Tôi có quý vị, rất cảm ơn các vị khách quý đã có thời gian đến dự với hai đứa cháu của tôi. Hôm nay quý vị quý này cũng có cái gì, dù có cái gì mà tôi cũng đấy. Các vị gần xa, tức là từ đầu nhà đến cuối nhà nhá. Mời tất cả các cô bác. Alo, alo. Nej cov poj niam hauv tsev coj cov poj niam sab nraud mus zaum rau tom lub tsev laj lub tsev mov ko. Tam sim no lub sij hawm twb los txog lawm thiab, coj Nkauj Nyab Nraug Vauv los mus ntsib ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Nkauj Nyab Nraug Vauv yuav los mus ntsib cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, coj nej cov niam cov txiv sawv daws kom pom Nkauj Nyab Nraug Vauv thiab no na. Thov caw ib lub suab npuaj tes txais tos peb tij liab seb. Npuaj kom loj tus zov. Ib tug tuaj qhov xiab hauv. Nqa tus khiab, nqa tus khiab. Txuas ntxiv tom ntej no ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij sawv daws ho muaj lub suab nkauj los yog lub suab kwv txhiaj, los yog ho xav muaj dej num muaj ib lo lus hais thaub los rau ntawm nkawd ob tug niam ntxawm thiab txiv ntxawm Tooj Tshoob no los ho thov caw kwv tij phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws ho los tau npe pem no ib me ntsis yuav muab coj los nthuav rau peb sawv daws ua kev lom zem nawb. Rau nej cov poj niam nyob ntawm lub zos pem sab no, tub rau txhua tej phooj tej ywg uas cov muaj txiv los yog cov yuav tsis muaj txiv lawm yog tuaj rau koom rau tshoob rau zaum ib qho chaw kom tau tau kev zaum zoo zoo.